Kalau istighfar sudah rutin dan rutin dilakukan dalam diri, maka yang paling dahsyat itu bahkan bisa menghadirkan nikmat Allah sebelum kita menjalani kebutuhannya. Bahasa gampangnya begini, bahkan perkara rizki pun sebelum butuh Allah sudah siapkan. Sampai ke titik itu. Ya, sampai ke titik itu. Makanya dulu banyak orang-orang yang kalau ingin menarik perhatian Allah, dia banyak istighfar. Atau punya hajat itu, ya, sesuatu yang bahkan penting, itu istighfar.